Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli, yapılışı kolay, güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum. İpime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için haroşa bir lastik hazırladım. Bu modelimizin ilmek sayısı 10. Her model için 10 ilmek çıkartıyoruz. Modeli tamamlamak için de artı 5 ilmek ilave ediyoruz. Ben bu modelde beşer tane de kenarlara kenar patı ilave ettim. Toplamda şu anda modelim için 15, kenar patı da dahil 25 adet ilmeğim var. Modelin ilk sırasıyla başlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Öncelikle bir sıra baştan sona kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Haroşalarımı da düz ördüğüm için bütün sıra boyunca bütün ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilmekleri düz örelim. Örgümün arka yüzüne ikinci sırasına geldim. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Toplamda 5 tane kenar patı için ilmek ayırdım. Hem sağda hem solda. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra kenar patını yani haroşalarımı ben düz olarak örüyorum. Siz dilerseniz ters de örebilirsiniz. 3, 4, 5. Burası bizim modele dahil olmayan ilmeklerimiz. Modele geçtiğim zaman arka yüzde de bir sıra bütün ilmekleri ters örüyorum. Kenar patı hariç. Beş ilmek kalana kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, şimdi burada da 5 tane kenar patım için ayırdığım 5 ilmeğim var. Bunların da haroşa olması için düz olarak örüyorum. Son kenar ilmeğimi de ilmeklerin kenarda düzgün olması için dıştan içe doğru ipimi alıp bir ilmek çıkartıyorum. Farklı yönteminiz varsa o şekilde de kenarlarını örebilirsiniz. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Üçüncü sırasıyla devam ediyorum. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burası bizim pat ilmeklerimiz ve bunları tekrar düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4. Toplamda 5 ilmeğimi ördüm. Şimdi ana modele geldiğim zaman burada düz görünen ilmeklerim var. Bunları tekrar düz olarak öreceğim. Arka yüzde de tekrar burayı düz öreceğiz ve ön yüze haroşa olarak çıkacak. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle tuttuğum zaman daha net görebilirsiniz. 5 düz ördüm. Tekrar burada 5 tane düz ilmeğim var. Bunun bir tane ilmeğini örmeden diğer şişimi alıyorum. İkinci ilmeği ters ördüm. Üçüncü ilmeğe geldiğim zaman tekrar örmeden diğer şişimi aldım. Dördüncü ilmeği ters örüyorum. Beşinci ilmeği örmeden diğer şişime aktardım. Bu modelimin de birinci modeli bitirmiş olduk. Şimdi ikinci modele geçtiğim zaman artı 5 ilmek demiştim. 5 ilmeği burada düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu modelimin devamı olmuş olsaydı devamında bir tane ilmeği örmeden alacaktık. Bir ters örmeden alacaktık. Bir ters tekrar örmeden alarak devam ediyor olacaktık. Şimdi kenar ilmeğinde pat ilmeklerimde düz olarak haroşa örüyorum. Kenar ilmeğimi de dıştan içe doğru aldım.
Üçüncü sıramı tamamlamış oldum. Arka yüze geldim. Dördüncü sırası kenar ilmeğimi aldıktan sonra tekrar bu pat ilmeklerimi haroşa olduğu için düz örüyorum. 3, 4 ve 5. Ön yüzde düz olarak ördüğüm ilmeklerimi arka yüzde de ön yüze haroşa düşmesi için ters görünen ilmekleri de tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ön yüzde bir örmeden aldık, bir ters, bir örmeden aldık. Şimdi arka yüzde örmediğim ilmeği ters örüyorum. Düz görünen ters ördüğüm ilmeği düz olarak örüyorum. Örmediğim ön yüzde ilmeğimi ters ördüm. Ters ördüğüm düz görünen ilmeği düz örüyorum. Tekrar örmeden aldığım bu ilmeği ters olarak ördüm. 5 ilmeği de bu şekilde örmüş olduk. Tekrar 5 tane düz olan ilmeğime geldim. Bunu da arka yüzde 5 düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kenar patlarımı da düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de dıştan içe doğru örüp dördüncü sıramı tamamladım. Model ilerledikçe daha net bir şekilde anlayacaksınız. Tekrar burada kenar ilmeğimi aldıktan sonra kenar patlarını örüyorum. 1, 2, 3, 4. Toplamda 5 ilmeğimi ördüm. Bakın burada artık haroşamız belli oldu. Ve yine bu 5 ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 tane ilmeğim var. Düz olan ilmekleri burada örmeden alıyorum. Ters ilmekleri örüyorum. Üçüncü ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Ters olan ilmeği ters örüyorum. Beşinci düz görünen ilmeği tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. Tekrar haroşa olan bölüme geldim. 5 ilmek düz örüyorum. Kenar patı içinde tekrar ilmekleri düz olarak örüyorum. Beşinci sıramızdan sonra modelin arka yüzü 6. sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra tekrar pat ilmeklerimi örüyorum. 5 tane ördüm ve yine haroşa olan ilmeklerime geldim. Bunları da düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ortada yine ön yüzde örmeden aldığımız ve ters ördüğüm ilmeklerim var. Örmeden aldığım bu ilmeği ters örüyorum. Zaten burada belli ediyor kendini artık. Bir düz örüyorum. Bir ters. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Şimdi haroşa ilmeğime geldim. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Modeli bitirdikten sonra kenar patı içinde ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de dıştan içe doğru ördüm. 6. sıramı tamamladım. Tekrar modelin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Pat ilmeklerimi örüyorum. Toplamda 5 tane ördüm ve modele geldiğim zaman tekrar 5 ilmeği düz olarak örüyorum.
Şimdi burada düz ve ters ilmeklerime geldim. Düz olan ilmeği örmeden alıyorum. Ters ilmeği ördüm. Düzü örmeden aldım. Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Toplamda 5 tane ilmeğimi ördüm. Haroşa olan ilmeklerimde artı 5 tane ilmeğimdi bu. 5 ilmeği düz olarak haroşa örüyorum. Kenar patındaki ilmeklerimi de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Tekrar örgümüzün arka yüzündeyiz. Haroşa ilmeklerim hep düz olarak örüyorum. 5 tanesi kenar patı, diğer kalan 5 tanesi de modelimize dahil olan ilmeklerimiz. Beş tane düz ördük ve yine burada örmediğim ve ördüğüm ilmeklerim var. Ön yüzde düz görünen örmediğim ilmeğimi arka yüzde ters örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. 5 ilmek düz. Kenar patı ilmeklerimi de düz olarak haroşa örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Böylece sıramı arka yüzde tamamladım. Geldik modelin ön yüzüne. Şimdi burada örmesi hep aynı şekilde olduğu için toplamda 5 sıraya tamamlayacağım ben bunu. 5 tane haroşa olduğu zaman modellerin yerini kaydıracağız. Şu anda 1, 2, 3 tane haroşam var. Ben bunu 5'e tamamlayıp tekrar modelimi anlatmaya devam edeceğim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim ve burada 5 diş haroşamızı örmüş olduk. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada öncelikle ilk sırada yaptığımız gibi bütün ilmekleri ön yüzde bir sıra düz olarak örmemiz gerekiyor. Öncelikle 5 tane pat ilmeklerimi örüyorum. 4 ve 5. Burası pat ilmeklerim. Şimdi diğer pat ilmeğine gelene kadar da yine modelimi baştan sona kadar düz olarak örüyorum. Modelim için 15 tane ilmeğim var. Şimdi 5 tane de kenar patım kaldı. Bunları da hep düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Arka yüze geldiğim zaman sadece kenar patlarını düz olarak örüyorum. Modelimdeki ilmekleri ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. Kenar patlarını ördük ve 15 tane ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi 15 ilmeği ters ördüm. Kenar patına geldiğim zaman da burayı düz olarak örüyorum. 4 ilmeği düz örüyorum. Diğer 5. ilmeği de dıştan içe doğru örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir sonraki modele geçtiğimiz zaman ön yüzde bir sıra düz, arka yüzde de bir sıra ters ördük ve şimdi ikinci
modeli kurmaya başlıyoruz. Kaydırmalı bir model olduğu için haroşaların üzerine düz ve ters olan ilmeklerimiz, düz ters olan ilmeklerin üzerine de haroşa ilmeklerimiz geliyor. Şimdi tekrar başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım ve pat ilmeklerimi burada düz olarak örüyorum. 5 tane düz ilmeğimden bir tanesini örmeden aldım. İkinci ilmek ters, üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Dördüncü ilmek ters, beşinci ilmeği tekrar örmeden aldım. Şimdi buraya geldiğim zaman da 5 ilmek düz örüyorum. Burası haroşa olacak. 2, 3, 4, 5. Sonraki modele geldiğim zaman burada da ilk ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmek ters. Üçüncü ilmeği örmeden aldım. Dördüncü ilmek ters. Beşinci ilmeği tekrar örmeden diğer şişime aldım. Kenar patım için ilmeklerimi haroşa örüyorum düz olarak. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Tekrar arka yüze geldim. Kenar ilmeğinden sonra 4 ilmeğimi düz olarak örüp 5'e tamamlıyorum. Arka yüzdeyim. Şimdi ön yüzde örmediğim düz ilmekleri arka yüzde ters örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. Ortadaki 5 tane ilmeğimi düz olarak haroşa örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer modele geçtiğim zaman ön yüzde örmediğim düz ilmeği arka yüzde ters örüyorum. 1, ters ördüğüm ilmeği düz örüyorum. Bir ters, bir düz ve bir ters. Ana modeli bitirdikten sonra kenar patı için de ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de dıştan içe doğru ördüm ve bu sıramı da tamamladım. Şimdi modelin ön yüzüne geldik. Artık model kendini belli etmeye başladı. Şimdi burada da aynı şekilde 5 diş haroşa olana kadar modelimizi örüyoruz. Sonra 3. sıraya geçtiğimiz zaman 3. model bölümüne aynı şekilde haroşa ile başlıyorsunuz. Düz ters olarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimde sizlere fikir olması için büyük bir parçada hazırladım. Şöyle baktığımız zaman oldukça güzel, çok da düzgün bir model. Ben sizlere ufak parçada anlatırken ilk lastikten sonra haroşa ile başlamıştım. Bu modelimde de bir düz bir tersle başlayıp modeli o şekilde kurdum. Hangisini tercih ederseniz başlangıcında onu yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kenarlarına haroşa düz olarak ördüm. Kenar patlarım var. Bu modelle çocuklar için hem de kendiniz için yelek hırka örebilirsiniz. Güzel bir bebek battaniyesi örebilirsiniz çocuklarınıza sevdiğiniz renklerle. Arka yüzünü de şöyle bakalım. Arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Oldukça güzel, çok da kolay bir model, çok da çabuk ilerliyor. Umarım sizler de beğenir, örersiniz. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.